Volètz rescontrar una reina? E òc, la reina dau Felibritge, generica. Per lo darrier Vaquí de l'annada, barrularem per carriera de Niça emb una pichina dau país. Parlarem patrimòni en Vila Vielha, escotarem li darrieri creacions dau Còro de Bèrra e parlarem cogorda, qu'es un deis emblèmas de Niça. Mas totun es temps de retrobar Lisa pròchi la cascada de Gairaut. Angélique, siás la reina dau Felibritge e siam aicí just a costat de l'endrech ont as totjorn viscut. Aí, siam en lo mieu quartier, a Nice Nòrd, dont ai creissut. Siáu anat a l'escòla, au collègi, au licèu, la mieu vida. Donc ta familha es vertadièrament niçarda. Aí, niçarda, e ben niçarda. Lu mieus grands-parents venion d'en Vila Vielha e venion a Nice Nòrd per anar a la campanha. E aicí, i aviá ges d'ostau? I aviá una maion, de vacas, e tot aquò per faire lo lach e anar a la campanha. E a l'ora de vuei i a d'ostau, mas i a tanben de HLM. Aí, siam tra la vila e la campanha. Alors, explica-me, avètz totjorn parlat niçard en familha? Aí, l'ai audit totjorn en la mieu familha. La mieu maigran parlava unicament lo niçard, lo mieu paigran finda, e alora ai pas fach, ai poscut que l'emparar. Alors, e donc, l'as tanben estudiat a l'escòla, lo niçard? Aí, au licèu, ai pilhat l'opcion en premiera, en segonda, en premiera, pi en terminala, per passar lo bac en niçard. E a l'ora de vuei, de qué siás a faire? Espèri èstre mestressa bilenga, francés-niçard, perque i a un projècte de creacion d'una escòla bilenga. Aicí a Niça? Aquí, a Niça. Alors, es que i a encara de joines que parlon la lenga? Ben segur que li es de joves que parlon la lenga. N'i a tot plen en vila, mas subretot au teatre, en la chorma de teatre de Francis Gag. Aicí es un endrech espectaclós ont i a una tras que polida vista, mas i a tanben una rason, una rason familiala per venir aicí per tu. Aquí es un luec que mi ten a còr, es bèu. Quora èra joveneta, ma maire faía de fòtos, mé lo costume de niçard, mé mon fraire, e es verament un bèl endrech per si retrovar. Aicí a Niça i a tanben un simbòl, de qu'es? La ratapinhata. E li cogordas, non? Aí, segur, li cogordas, per coinar e la decoracion. E sabes que i a tanben tot un molon de causas que se pòdon faire amb li cogordas, que son un pauc arranjadas, que son transformadas. Bon, vos prepause de regardar un reportatge de Gerard Tronat sus li cogordas. Ben, an ben donat, sus li pichins, aquí, aquest an an ben donat, mas n'ai pas augut de gròs, aquest an. Semblon ben toi calibrats, tot ben plaçat per... Ah, ti vau pas dire que lo fau exprès, eh, aquò es la natura que lo fa. I a pas d'aubre a cogorda, enfin. Es un vielh aubre que li cogordons son anats s'ajocar sobre, son montats fin d'amont, aüra mi cau anar cercar l'escala per li far calar. Es aquò lo problèma. Mas li cogordas son viui, perque s'escapon coma aquò, non? Ah, quora son viui s'escapon, après, aüra s'escapon plus, vai, aqueli son bèli que sequi. Son lèstes d'apintar, aqueli? Pas encara, pas encara. Van passar l'ivèrn e puei après, bessai que serà bon, seràn bòni. Alora, s'atròva de tot en la bauma de Laura. Aquí, un instrument de musica, cen qu'es aqueu qu'as? E aquò es un instrument multifoncion, coma si di, perque normalament es un petador, puei n'ai fach un pauc la gratura, sus lo meme, lo zonzon, ti fau far veire, lo pus ben es escotar. E alora, lo tòp es aquò. Aí, aí, aquí es l'atelier, enfin, de finicion, la pintura, lo vernís, per començar la pirogravura, es aquí que que la pèça sòrta fenida. Es la natura que dona li forma, l'avètz dich adès? Es la natura, i a de varietats diferenti, ma quand même la natura si mestreja ren aquí, eh, ven coma vòu, ven pichin, ven gròs, ven estòrt, ven gibós, lo si fa solet. Pi de còups i a la natura, pi de còups l'ajudam un pauc, eh. De còups, aquí n'i a un, tè, un pauc especial, que s'es fach pilhar en lo fiu fèrre e fa qu'es vengut ensinda. Es pas mau, eh? Bèla forma. E dei doi costats, eh? Cadun pòu pas faire aquò, eh? Siás en tren de faire concurrença de sex shop aquí, non? Ai, ai, oh, non cau lo dire, eh, oh. Lo cogordon X. En general, li gents que venon crompar de cogordons son totjorn de bravi gents. Alora si passa totjorn ben. Es per aquò que ieu mi plas de vendre dirèctament, mi plas pas de li metre en magasin, ieu mi plas de parlar amb li gents que crompan e tot aquò. Ai vist de libres americans, mexicans, de cau, enfin, de tot lo monde si fa lo cogordon. Nautres a Niça, fan lo cogordon niçard, ma si fa lo monde entier, de bèli cauas, eh. Ben, èri ja cogorda avant de començar, fa que mi chanja gaire, finalament, èri cogorda, rèsti cogorda, e ve, mi remeti sus lo còu a li pintar. Oi, vene, vene, vene! Oh, ma que m'as menat de bèu aquí? E l'amic, es un cogordon, mas un cogordon fotografic. Voilà, es fach amb una cogorda, una bachorla. Una bachorla. Vedi aquí, là, coma si sona? Li manèia, li doi manèia, lo truc, là. Lo cau, lo cau, lo trauc. Lo trauc e lo parasoleu. Ah, lo parasoleu. E l'objectiu. E alora tu mi dies qu'aquò fa de fotòs? Segur. E marcha? E marcha. Ben, fai-mi veire. Mai qu'aquò, pòdi ti faire veire. Es un Polaroid. Ah, bravo. Coma aquò. E hop. E après, coma es un Polaroid, fasèm coma aquò, hop. E podèm veire la fotò, eh? Au manco, aquí ai la pròva. Segur qu'es pas numeric, mais es mai qu'aquò. Voilà, e un moment, là, fau ti mostrar un cogordon magic, un autre. Dona, dona, ti gardi aqueu, vai cercar l'autre, vai. Es aquí. Oh, aqueu es bèu, eh? Ah, ouais, segur qu'es bèu. Ai, ai, ai. E magico, perque... Magic. Voilà. Fau picar dedins li mans, coma aquò. Fin finala, son de cauas per si rire o de cauas de la vida dau cada jorn, aqueli cauas? Aquò es de la filosofia. E pi la vida de cada jorn fa rire, eh? Angélique, coma reina dau Felibritge, coma mai cargues pas lo costume aujardui? E non pas encuei, mais ai gardat lo mieu rampau d'Olivier. Verai. Alors, de costumes, n'i a tot un molon. Ai, alora, en la mieu tropa de dança de Nice la Belle, avèm au manco quatre costumes. Alora, lo promier es lo blu, de boquetièra, au Corsalèia, au mercat. Un autre es lo roge, que representa li fremas dei pescadors, mé una escòfia, un cairèu sus la tèsta. Un autre es aqueu de la briga, perque la contea va fin a la montanha, alora devèm la representar. Es un pauc mai caud. Ai! E un darnier es un bèu costume, es aqueu de la cort de Savòia. Alors, coma reina dau Felibritge, de qué cargues? As la chausida? Ieu vòli mestre cada costume. Coma aquò, quora siáu en Avinhon, pòdi mostrar lo mieu costume blu, puei un autre còup lo mieu costume roge, e coma aquò pòrti la mieu riquesa en lo sud. Ben verai. Alors, siás venguda au costume e a la lenga per la dança? Mon fraire es entrat en la chorma de teatre, alora veni lo veire, e puei un jorn, Francine m'a dich: «Ven balar mé nautres. Ai una bèla tropa», alora ieu siáu anada. E puei es l'escasença de viatjar d'en pertot dins lo monde, e perqué fasètz de representacions? Anem fin au Mexic, fin a Chipre, per anar balar. Es l'escasença de se retrobar entre joines per viatjar un pauc e faire fèsta? Ai, ai, es l'ocasion. O fau pas lo dire coma aquò. Non, non, es de rescòntre. Alors, s'ai ben comprés, Niça la Bèla es quauquarren que fa partida de ta vida e que continuaràs, mème se siás reina dau Felibritge. Ai, ben segur. E malurosament, Francine Gag, qu'as rescontrat e que t'a fach partatjar un pauc aquela passion, nos a quitat i a gaire. mai avèm retrobat quauques imatges d'archiu. Vos prepause de regardar quauques imatges de Niça la Bèla e de Francina Gaga. Ah, de rescontres, segur. N'i a tot plen que se son rescontrats a Niça la Bèla e que se son maridats e que son totjorn aquí. E pichin a pichin fan de pichoi e ne'n menon lu pichoi. Oui. Una istòria de familha, alora, Niça la Bèla. Una istòria de familha, eh. Alora, aquí pas d'estar, pas d'estèla? Non, pas da nautres. Pas da nautres. Cadun a la sieu plaça e son totjorn contents de se retrobar. Alègre, alègre, Calena ven, tot ven ben, enfin, tot ven ben. Tot ven pas tròp ben, perque i es la crisi, i es de gents que se ne'n meton plen li pòchas, nautres en li pòchas avèm quasi pus ren, enfin, i a lo mercat que fa la lei, i a pus de sòus, enfin, pus de sòus, pas per tot lo monde, eh. Perque s'avisam que de veituras de corsa se ne'n vende encara mai qu'avans, s'avisam que se vende de iòts, que se vende de perfums, que se vende de belòi, enfin, n'i a qu'an de sòus e d'autres que n'an pas. Alòrs, bon, es ver, es lo moment de faire fèsta, lo moment de la granda bufa. E sarai coma tot lo monde, eh, destaparai de bòni botilhas, e si manjarem, si faire petar l'emboriga en familha, bon, es normau, aquò. Tot lo monde lo farà, mème aqueles qu'an pas tròp de sòus. Es un pauc un acte magic. Me fa pensar per Carnevàs. Per Carnevàs, i gents avián pus ren en li graniers, alòrs manjavan tot ce que restavan per esperar que li recòltas siguèsson bònas. E ben, nautres un pauc parier, esperam que l'an que ven aurem un pauc mai de sòus dedins li pòchas. O alòrs, magara que si pensam qu'es lo darrier còp que lo podèm faire. Ò, Jean-Pèire, as regardat en aut dins Vila Vielha? Ah non, mas normalament tu siás acostumada de regardar en bas de li boticas. Pas totjorn, regardes. Aquí i a un batèu per parlar de la Pòrta de la Marina, per exemple. Oh, me sembla que tu as fach la visita dau Babazouk per lo patrimòni, non? Exactament, e puèi i a tot un molon de causas escondudas. Vos prepause de regardar quauques imatges. Cen qu'es lo patrimòni? E ben, lo patrimòni es un pauc coma un bòn pan banhat. Au dedintre, cau d'ingredients divèrses, per exemple, d'arquitectura, de cultura, d'istòria, de lenga, tot cen que s'i met au dedintre. E se i a quauquarren que li a pas, es pas bòn. Donc, un bòn patrimòni es un patrimòni complet, coma un bòn pan banhat. Lo Centre dau Patrimòni a una mission: descurbir, valorizar e transmetre. Avèm tot plen de public. Tanben de gents que fan lo torista estrangier, mas tanben lu niçards niçardofòns que capisson lo patrimòni e la lenga niçarda. Tanben lu escòlas de la vila que venon a la pichina escòla dau patrimòni. Tanben lu estudiants de la facultat. Fin finala, s'adreça a tot lo monde que li plas la vila de Niça. Vau vos faire veire quauque pèrla de Niça Vielha, coma per exemple aquela fresca. Ça représenterait Adam et Ève en quelque sorte. C'était un couple, alors peut-être du 16e siècle, qui s'entendait pas trop. On voit l'homme et la femme qui se battent avec des cocourdes. En aquela vila vièlha, podèm veire que li a quauquarren, li a una ànima, es la lenga, perque tot plen d'escrivans e poètas niçards an escrich sus aquela Niça vièlha. Rosalinde Rancher, c'était un poète niçois qui vraiment peint la société du Vieux-Nice au 19e siècle, donc c'est très important. Et ce poète niçois, il a fait un énorme travail sur la langue niçoise, pour savoir, eh bien, quelles sont les origines de cette langue, depuis quand elle existe réellement. Alora, aquí podèm veire una placa per Giul Einaudi. Giul Einaudi èra un escrivan niçard e podèm veire quauques mots de la sieu filosofia. Coma Pierrot cerqui fortuna, cu saup se la farai, demandi pas d'aver la luna, laissa-mi lo pantai. Alora avèm aquí una placa en omatge au barda niçard Menica Rondelly. Es eu que a escrich Niça la Bèla, l'imne de Niça. Podèm veire aquí un mot, lo mot aqueste, qu'es escrich embé un C e un H. Es pas una fauta, es normal aquò, es una marca de la grafia italianizanta. Catarina Seguran es l'eroïna niçarda, es verament la Jeanne d'Arc locala. On raconte qu'elle se serait illustrée pendant le siège de Nice de 1543, lorsque l'armée franco-turque voulait prendre le château de Nice. Et bon, on raconte que c'était la dauna maufacha, c'est-à-dire la femme mal faite, la femme pas très belle en fait. Et donc on raconte qu'elle a libéré Nice de l'armée franco-turque en montrant ses fesses, li sieu esclapas. Et donc, elle aurait assommé un porte-étendard turc avec la massòla de bòsc qu'elle tient dans sa main droite, et se serait emparée de l'étendard turc, et après seulement elle aurait montré ses fesses. Alora, li fichas dau patrimòni, i a cinc es. Son d'escrichs per gardar de traças de la visita o d'istòrias sus de tèmas importants. Per exemple, lo quartier, l'istòria, li gents de la vila, li tradicions. I a de cauas per gardar una traça a la maion, per amenar un pauc dau patrimòni niçard en maion. Angélique, de qué vòu dire vertadièrament èstre reina dau Felibritge? De qu'es ton ròtle? Alora, mon ròtle es principalament un ròtle simbolic. Siáu la representacion dei valors, dei tradicions, de la lenga de nòstre país. Quora siáu 'mé lo Felibritge, siáu en representacion. Alòrs, coma as viscut ta nominacion? Cu es que t'a demandat de venir èstre reina? Alora, siáu venguda regina perque es lo grand laureat dau Juec Florau que m'a chausida. Aquest an, lo grand laureat es Jean-Luc Gag. Un niçard. Ai. E siáu a la sieu chorma de teatre. E coma siáu activa en lo teatre, en Nice la Belle, la mieu chorma de dança, que vòli èstre mestressa bilenga, a pensat en ieu e m'a demandat se èri d'acòrdi per èstre la regina. As dit de òc. Normalament, es ben un polit ròtle, mai te mena d'en pertot en Occitània. Ai, e perque lo Felibritge va de Bordèu a Niça, alora siáu convidada en manifestacion dapertot. Alòrs, de qu'es la reaccion di gents? De qué pensan d'aguer una joina coma tu? Siáu urós, verament urós, perque parli lo niçard, perque pòdi parlar emb eu, pòdi escambiar, e aquò son verament content. E a de fans tanben? Ai, ai reçauput de letras, un poèma, e aquò mi fa verament plasir. De flors? De flors, quora siáu en manifestacion, ai. Alòrs, E bessai as pensat un biais de mesclar un pauc tei passions de teatre, tot aquò, de dança, amé lo ròtle de reina? Embé lo Felibritge, perqué non? Aquesta vèspre podèm te veire dançar. Aí, pòs venir mi veire balar, mé la mieu chorma Nice la Belle, au teatre de Francis Gag, en omatge a Francine Gag. Gramací, es notat. Nautres anem continuar a parlar creacion, mai musicala aqueste còp, amé la novèla creacion dau Còr de Bèrra e Miquèu Bianco. Un reportatge d'Eliana Tourtet. Luna, companha de tristessa, cara de nuech claressa, d'amont coma un clave. Aüra i a 25 ans, mé lo Còr de Bèrra, que passem de moments de musica, un pauc de cada estile, de jazz, de musica tradicionala, de cant, de cant polifonic, coma avèm fach per an e an e an e an. E voilà, lo disc nòu es un pauc una mescladissa de tota aquela musica que fan part de ieu, que son un mossèu de la mia vida de musica. Garibaldi, Garibaldi, tu que siás enfant de Niça, Garibaldi, ò Garibaldi, la tua romança ne'n dona la bufaissa. Se ditz aquí, canta que ti passa. E es verai que quora cantes te fai una ventilacion, enfin, te cambia quauquarren en la tèsta e ti cambias un pauc d'idèa. Garibaldi, Garibaldi, tu que siás enfant de Niça, Garibaldi, ò Garibaldi, la tua romança ne'n dona la bufaissa. I a un pauc de guitarra, i a un pauc d'electricitat, i a un pauc de cant dau Còr de Bèrra. Es pas verament un disc de Michel Bianco, es un disc que èra una comanda de faire 150 ans de creacion en lenga niçarda. Alora ai pilhat de tèxtes que per eu son d'una granda, granda expressivitat, verament de quauquarren que mi toca au còr. Ma cau dire que ieu fau verament un grand ecart, que i a de mossèus, i a un molon de creacion. Bon, aquò es la prumièra causa. Ma es un grand ecart que i a una cançon a cappella, coma fèm amé lo Còr de Bèrra, que i a 25 ans que fèm de causas coma aquò. E i a tanben des instrumentacions verament jazz. Tota la mia vida ai augut de fortuna, perque ai totjorn jogat lo grop. E per eu es estat una granda, granda bèla causa d'èstre mé d'autra gent e de si faire d'autra musica. Ai totjorn l'impression que siam plus intelligents quora siam tres, quatre, e subretot quora i a de fremas. L'esprit feminin, l'esprit masculin, li cau un pauc de tot per faire montar la maionesa, voilà. L'aiòli. L'aiòli, ouais. Bon, Jean-Pèire, podèm tornar a Niça? Ben, anem tornar dins quauqui temps, perque i a Calena de Francis Gag que sarà jogat lo 15, 16, 17, e i aurà la camèra de Vaquí a toti li còups. E puèi tornarem parlar de teatre au mes de junh. Non, avant, bessai avant per la creacion de Jean-Luc Gag que sarà nòste convidat. Nautres se retrobarem a la rintrada lo 7 de janvier per un Vaquí novèla formula, mai vos ne'n disèm pas mai per lo moment. E per lo moment, ieu ai enveja de dire qu'avèm la chança de viure un pauc en paradís, sas? Amb aquela tras que polida acabada, bona dimenchada. Alòrs, bòni fèsta calendala. E a l'an que ven! I a tot un molon de causas que se pòdon faire amb de cocòrdas. Pour le dernier Vaquí de l'année.